Syedaralun, kasus gagal ginjal akut pada anak terjadi peningkatan di Aceh sejak beberapa bulan terakhir. Ada 31 anak yang mengalami kasus gagal ginjal yang dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Zainal Abidin. Sayangnya Syedaralun 20 diantaranya meninggal dunia, 4 lainnya masih dalam perawatan. Dan tercatat Syedaralun 50% dari pasien masih berusia 1 hingga 2 tahun. Bahkan ada pasien yang belum berusia 1 tahun.